Ашшӗ-амӑшӗпе ачисем хушшинчи ӑнланманлӑх икӗ ӑру пӗр-пӗрне хирӗҫлени. Шупашкарти Ҫӑлкуҫ халӑх театрӗ Амӑшне пӑх та хӗрне ил трагикомедипе 41-мӗш пултарулӑх сезонне уҫрӗ. Артистсем ӑна ҫавӑн пекех Ваттисен кунне халалларӗҫ. Спектакль тӗп шухӑшӗ мӗнре? Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Спектакле Улька Эльмен произведенийӗ тӑрӑх Ольга Ухтерикова лартнӑ. Ӑна сцена ҫине кӑлариччен пьесӑна тӗплӗ тишкернӗ. Авторпа пӗрле сценарие улшӑнусем кӗртнӗ. Вӑл шутра ҫӗнӗ персонажсем ҫуралнӑ. Сӑмахран, Владимир Трофимов малтан Петӗр рольне калӑпланӑ. Унтан вӑл Николай Захарович пулса тӑнӑ. Ку роль пулман малтан. Малтан пулнӑ мана панӑччӗ Петӗр рольне. Петӗр рольне панӑ хыҫҫӑн пире каларӗҫ, кунта кӗртсе ямалла терӗҫ, мӗнле пулса любовные сцена импровизировать тӑвӑр терӗҫ. Вара Иринӑпа эпир тухрӑмӑр та импровизировать туса ҫапла вара ҫакӑн пек сӑнар ҫуралчӗ пирӗн. Спектакльте икӗ ҫемьен пурнӑҫне сӑнланӑ. Анна Ивановна килӗнче килӗшӳлӗхпе ӑнланулӑх, тирпейлӗх хуҫаланать. Владик ывӑлне кинеми пӗччен ҫитӗнтернӗ, ачаран ӗҫе юратма вӗрентнӗ. Альбина кинӗн ҫемйинче вара пачах урӑхла. Укҫа-тенкӗшӗн хыпса ҫунакан амӑшӗ хӗрне те ҫавнашкалах пулма хистет. Ҫапла Альбина мӑшӑрӗн пуҫне ҫавӑрса хунямӑшне килтен кӑларса яма шухӑш тытать. Отрицательный рольсене выляма йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн кашни репликине, кашни сӑмахине хӑвна усал енчен кӑтартма питӗ йывӑр. Анчах та эпир питӗ нумай ӗҫлерӗмӗр, репетицисем турӑмӑр тата унсӑр пуҫне хамӑр килте репетици тӑваттӑмӑрччӗ. Артистсем спектаклӗн тӗп шухӑшне куракан патне ҫитерес тесе чунтан вылярӗҫ. Ахальтен мар пулӗ, залра ларакансем хушшинче куҫҫуль кӑларакансем те пулчӗҫ. Ку спектакльте эп аннене суда вӗт-ха, ваттисен ҫуртне сутса яратӑп. Мана валли вӑл йывӑр роль пулчӗ. Темле йывӑр пулсассӑн та аннӳсене ан сутӑр. Ҫавна вӗрентетӗн те. Ытлашши хӗрарӑмсене итлеме юрамасть. Анне сана пӑхса ӳстернӗ. Тем пек йывӑр пулсассӑн та аннене ун пек йывӑрлӑх тумалла мар. Хӑш чухне эпир атте-аннесене хисеплеме пӗлместпӗр. Ватлӑх вӗт-ха вӑл пирӗн пата та, хамӑр пата та килсе ҫитме пултарать. Ҫавӑнпа та кунта тӗп шухӑшӗ ӗнтӗ вӑл пурнӑҫ, вӑл мӗнле калаҫ бумеранг, вӑл ҫаврака, вӑл килсе ҫитме пултарать, каялла ҫапма пултарать. Ҫавӑнпа каласшӑн эпир ҫамрӑксене, пӗтӗм халӑха яланах Яланах хуть те мӗнле йӑнӑш тусассӑн та атте-аннесене каҫарма пӗлмелле. Ҫӑлкуҫ халӑх театрне тӗрлӗ профессиллӗ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Вӗрентекенсем, строительсем, рабочисем, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те пур. Анчах та сцена ҫинче вӗсем пӗр тӗвӗре ӗҫленине куракансем туйсах тӑчӗҫ. Хальхи пурнӑҫа та мужествӑлла асилтерет те пуль те, ун пеккисем те халӗ пурнӑҫра пулма пултараҫҫӗ. Питӗ чаплӑ, питӗ вӑйлӑ спектакль. Ҫак спектакльте эпӗ мӗн сӑнарӑм? Пирӗн аттепе аннесене мӗн пӗчӗкрен хисеплесе ӳсмелле. Качча кайсан та упӑшкана ҫуратнӑ ашшӗпе амӑшӗсем вӗсем те пирӗн аттепе аннех пулмалла. Ҫакӑн пек спектакльсем вӗсем пире чӑнах та айккинчен мӗнлерех пулма вӗрентнине кӑтартаҫҫӗ. Питӗ тав кун пек сценӑсем лартса панӑшӑн пире. Ҫемьен хӑйӗн пӗччен ҫемье пурӑнмалла. Ваттисемпе пурӑнмалла мар та, кашнишӗн хӑйӗн кӗтес тупмалла. Кӗтесне строить тумалла. Постановка кӑмӑла кайнипе зал чылайччен ура ҫине тӑрса алӑ ҫупрӗ. Куракансем ҫемьери хаклӑхсем пирки шухӑша путрӗҫ пулсан артистсем тӑрӑшни ахаль мар. Спектакле ӑшшӑн йышӑннине кура театр ҫитес вӑхӑтра республикӑри район-хуласене ҫитме палӑртать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.